Jebakan meong kerti. Jebakan gajah. Nah ini guys, laron guys, umpan buat si burung yang akan dijebak. Nih, namanya laron. Kalau nasi kering aron namanya, ini laron. Kalau di kampung namanya silaru. Ada juga yang menyebut nyilaru guys. Tuh. Ditojos, ditusuk. Kayak gimana tuh? Kayak gitu. Nanti akan bergeber-geber. Itunya apanya, sayapnya. Nah nanti ketahuan sama si kutilang sama burungnya. Kayak nyate guys. Nah nanti ketusuk hatinya. Kelepak-kelepak kan. Si ceweknya itu kalau sudah ketusuk hatinya. Guys lagi ngapain guys? Nyate nyelaru. Koreser sebelum kiam ya. Nah kayak gini nih jadinya. Nih bekore. Pipor. Ting. Hujan guys. Hey guys, dapat guys. Nah, wajing dia aku lu terapet.
Betul lumayan sampai or. Itu jadi di sebelah mana orang ngobrol? Tadi. Oh. Sudah itu masa tuh. Ini dapat tuh kereta. Saan itu? Coba kereta berapa dulu? Beunang gonana ya euy. Nomor 1 guys yang dapat guys. Hahaha. Beri jali ini ke. Nucuk pula. Orang asup Hajar Saung. Manuk uncal. Tah, ayah sep. Jangan. Sep eta. Nah, ngabual gitu. Ya, hawu ngabual teh. Kali jero nang sina. Cerona orang kayak ngira sop Jantung. jantung. Oh. Tinggal lagi. Surkeun euy. Pemulak itu.